Sten ? Andri , kui sa küsid , vaata , ma ütlen kohe ära , see on Super Mario Maker , mul on spetsiifiline eesmärk , ma tahan Dan Reichardti levelid mängida , need , mis ta alguses tegi , pidavad olema suhteliselt sellised rõvedad , eriti üks , spetsiifiliselt üks , rõvedalt head ja Dan Reichardt on siis Giant Bombi üks tüüpidest , tema nii-öelda elu eesmärk on olnud selliseid toredaid , jutumärkides toredaid levelid teha . Mario Maker 2 on nüüd värskelt välja tulnud Nintendo Switchi peal . Jaa . järg siis Wii U sama nimelisele mängule . Okei . kohe oled nii hea . Okei , ühesõnaga mitte midagi huvitavat . Selge , väga hea . See oli test , see ei olnud päris . Need , kes ei tea , siis Mario Maker on nii-öelda võimalus ise oma Mario mänge teha . Fuck yeah. Ja mängida teiste omi . Mine mujale , see hüpe , ma ei ole valmis selleks hüppeks juba eos . See on halb , tegelikult see on suhteliselt lihtne . Ma ei vaadanud muidugi , mis see protsent on , oota , kas protsent , kes siis läbi teinud on ? Okei okay. Ma ei taha siia pihta saada , okei ma jäin hiljaks , ma jäin juba maha . Aga selles mõttes ma jõudsin kaugemale kui eelmine kord . ja see on veel lihtsamate killast . Fuck oo oh. Millisest mängust see king on ? Super Mario 3 tu siia , nii , oi jumal lauda kas ma saan siit kuskile ? Ei saa . Kas ma , okei okay. , vist siit . oota . Fuck . nii . oi , puika ! Halvasti . oota . okei okay, , ma sain just aru . Ei , ma oleks peaaegu selle ära kaotanud . nii , vaheta . kas see tundub päris nõme ? palun ära tule siia . väga hea . nii . Jesus fuck . okei , see oli tõesti tarbetu . see oli lihtne , mis asja ? see oli lihtne . jaa , see oli lihtne . Easy as fuck , bad time forest . You're gonna have bad time . Kõlab hästi . maailmarekord 1.37 , seega see ei saa raske olla , eelmine oli 20 sekki või midagi siukest . see lihtne , see saab kohe läbi , 0.72%, see on jumala kõrge protsent tegelikult . tuleb olla positiivne , tuleb säilitada positiivset joont . vaata , mida meile pakutakse . opa . siia siis , ma saan aru küll . ma tean küll . Nüüd ma saan aru , mis need X-id tähendavad . see on see , et kus keegi on surma saanud , jah . kuidas ma siis niimoodi muretult teine kord hüppasin siis ? täpselt nii . ops . nii . liiga hilja . suhteliselt lihtne , kui saad nagu lõpuks kätte selle . nüüd on mingid esimesed kohad alles ju . ei , mis on . Lebo case , ma ei suuda peatuma jääda . oota , mine nüüd kuskile , väga hea . ja sinna , oo . ootame , kui see tüüp sealt ära läheb . ja hopsti . kuhu pekki ma sellega pean minema ? siia ei saa . ma , okei okay. . mine läbi , putka . mine alla . mine mujale , hops . see võis olla veits fakt . ma loodan , et ei olnud . nii . Ok , oli küll jah . oli jah . see oli halvasti . see ei ole hea , kui on halvasti . mulle üldse ei meeldi . no nüüd me siis teame . järgmine kord teeme ära .
Nii. Kuidagi kõik tundub nii keeruline meie jaoks. Ei, see on nii. Miks sa siia poole hüppad? Hüppa teisele poole. Ja nüüd teisele poole. Teisele poole. Ja teisele poole. Ops, aitäh. Mine alla! Mine alla! Fuck my life! Mine. Mine, perse! Läkski. See on tõesti bad time. See reklaam oli väga akuraatne. Ops. Mine teisele poole. Mine teisele poole! Mis sind töllerdad? Nii? Ei. Mine perkele! Mine nüüd! Aitäh! Sina tule eest ära! Ops! Opadi! Nii! Sina mine sinna! Me ootame! Loodetavasti ei läinud midagi väga... Pekki läks küll! Ma ei saa hakkama! Miks see nii halb on? Oh my god! Iga kord, kui ma tunnen, et see... Okei, ma lähen kohe siia ära. Lootsid, et on lihtsam või? Ma lootsin, et see ei ole nii halb. Ma lootsin, et selles metsas on natuke nagu lõbus ka. Mine alla! Nii! Don't fuck it up! Palun ära rikku kellegi! Yes! Nii! Ja nüüd võidub ka lõpuni. Ma loodan, et siin ei ole midagi lolli. Arvad või? Ma loodan, ma tahaks loota, ma tahaks. Kas see on siuke asi, mis saaks pidanud pilvega tulema või? Ei. Sest see ronimis, mul on siuke tunne, et see on selline asi, kus ma pean hüppama. Aga see oligi selline asi. Kõige toredam on see, et see ei ole kõige hullem level, mis ta teinud on. Kui sa nii arvad. Okei. Siin oleksid väga hea. Keskelt ma ei saa läbi ju. Mine. Turpel! Mine alla, mine üles! Päris napikatega. Palun, ära rikku ära seda. Aitäh! Nägid, see oli päris speedrun tegelikult juba. Ma ei tea, millal on see õige hetk, ma ei mäleta, millal eelmine kord see õige hetk oli. Äkki liiga! Mine mujale! Me ei hakka isegi mõtlema siin. Me ei hakka isegi siin keskenduma. Me teeme selle kiirelt ära. Nii. Tule siia! Mine alla. No see on nagu kõige speedrunim. Speedrun üldse praegu. Mine sinna üles. Mine pekki! Ma tegin vea. Ma lesin selle üles. Tüüpiline speedrunneri viga. See on hea tunne, kui sa saad mündi. Surume läbi ennast. Ei ole mingit probleemi. Teie võisid tehke kiirelt nüüd. Ops, väga hea, püsi siin, mine sinna, mine! Epaõnn! Nii, aga see kord, ma tunnetan seda enda kontides, see on see kord. Heakene küll, ootame siis! No hüppa enda hüppamised ära, mine teisele poole! Opa! Mine nüüd! Ma igaks üks olen siin, kui sa alle jälle tuled. Ei tulki väga hea. Tubli! Puika! Vaht! Kas see oli see koht, kus sa pidid jõudma, jah? Jaa. See uks täpselt, jah? Jaa. Oota. Fuck! Hops! Milline nõtkus! Mine saaga alla. Let's be safe. Tavai, Mario. Viin puikaa!
I'm having a bad time. Palun mine mujale, mine sinna teisele poole. See, nii ei saa speedrunne teha. See ei ole speedrunne, kui sul on mingit RNG asjal. Nii. Miks igakord nii kiirelt ei lähe? See oli juba speedrunni materjal. Ei, miks sa keerad? Miks sa keerad mulle ette enda lõusta? Anna talle või anna? Ma pean sinu teisele poole jõudma vähemalt töökorra veel. Miks võtad riske, mida pole vaja? Noh, väga hea. Hops. Jaa, ma polki seal surma saanud varem. Tundus, et sa just olid esimene. Palun lõpeta. Palun lõpeta see jump, palun lõpeta see huijamine. Aa, 1, 2, 3, 4. Tra. Nii, nüüd me ootame, et see pilv tõmbab siit minekut. Väga hea. Nii, tõetund. See on tõetund. Tu siia. Õpetele peksa ka veel andma või? Jaa, mine mujale, oppa! Nii, nüüd me läheme sealt uksest läbi. Ja siis tuleb veel midagi. Ja siis raudselt tuleb veel midagi. Mulle ei meeldi see üldse. Lenda õhku, palun lenda õhku. Sina lendagi õhku. Aga mitte äkki seal lendad õhku. Või see ongi kõik või? See ongi kõik. Oli naljakas, on jah. Fucking funny! Heakene küll.